Jadi makanya Imam Syafi'i itu punya kitab namanya Al-Um, itu sering saya pelajari. Itu ada kitabul hudnah, kitab perjanjian dengan damai dengan non-muslim. Itu beliau cerita, ya ada hanya Imam Syafi'i, hampir semua ulama cerita. Saman pernah dengar perjanjian Hudaybiyah? Ada yang dengar? Perjanjian Hudaybiyah itu kan merugikan Islam semua. Di antara perjanjiannya gini, Nabi itu sudah di pintu masuk Mekah di Hudaybiyah. Itu perjanjiannya apa? Kalau orang kafir masuk Islam harus dikembalikan. Karena Islam itu tidak habitat asli. Karena habitat asli orang Mekah itu kafir. Cara pikirannya mereka, ini tentu cara pikirannya mereka. Tapi nak wong Islam masuk lagi ke kafir kon ngebarno, karena berarti kembali ke habitat. Paham ya? Iku Nabi yang muni ya gak apa-apa. Umar gremeng, masyhur. Saking gremenge Umar sampai alas tabi Rasulullah. Jenengan tesih Rasulullah. Jare Nabi jape bala ya aku cek Rasulullah. Nah tapi kenapa bikin perjanjian falimatu tidaniyata lana? Kenapa bikin kehinaan pada kita? Ini kan perjanjian yang menghinakan kita. Jawab Nabi ya, ana Rasulullah wala yudhi adillah abadan. Aku itu Rasulullah. Gak ngarah di baro pangeran. Umar wis gremang-gremeng wis. Abu Bakar parani. Cara kowe dekne cek Rasulullah. Abu Bakar ya gua Rasulullah. Ya dekne cek Rasulullah. Tapi kenapa bikin perjanjian yang merugikan kita? Itu lucunya Abu Bakar tuh punya kalimat yang sepersis jawabannya Nabi, padahal tidak janjian. Gua Rasulullah, wala yudhi Allahu abadan. Dekne ku Rasulullah. Ora bakar di barokah. Umar semeledek. Wah, ini kok bodoh. Terakhir kalimat Abu Bakar yang saya hafal sampai sekarang. Saya hafal betul kalimat itu dan akan saya hafal sampai saya mati. La tadkhul bainahu wa baina habibi. Pokoke angger aneh-aneh kowe aja melo-melo. Iku urusane Kanjeng Nabi mbek kekasih iku ben. Karena ini perjanjian sing unik. Sayyidina Ali sing cerdas-cerdasé sahabaté Nabi sing disebut babul ilm ora paham. Sampai Sayyidina Ali masyhur. Pertama perjanjian mbek Suhail bin Amr. Nggih sinten Suhail bin Amr iku utusane wong kafir jenis Suhail. Iku perjanjian Nabi hadza ma shalaha alaihi Muhammadur Rasulullah kufar Quraisy. Tulisan pertama teke sing ditulis Sayyidina Ali nyen wis pinter zaman iku wis iso nulis. Ini perjanjian Muhammad Rasulullah dengan kafir Quraisy. Dari Suhail, hapus kata Muhammad Rasulullah. Kalau kita yakin dia Rasulullah, tidak tak perangi dong. Tulis Muhammad bin Abdillah, jangan pakai Rasulullah. Terus dari Kanjeng Nabi, busak li. Terus dari Ali, kalau buatan ngarah busak. Wong kok busak status Muhammad Rasulullah. Wong kok busak gendera la ilaha illallah kira-kira ngono cara. Wis aja dicerah-cerah. So kayak aku ngomong ngono, iki ngomong ilmu. Kowe lho sing nafsiri. Dari Sayyidina Ali zaman iku ora ono ormas, pokoke dene iku jujur wae. Ora usah cangkem elek. Misale kowe cangkem elek ya biasa wis bakat napa. Aku mau wong kok ngapus tulisan Muhammadur. Jawab Sayyidina, tapi mereka tidak mau. Lau alimna annaka Rasulullah ma qatalnaka walakin iktub Muhammad bin Abdillah. Tulis li, iku hapus. Ndak ya Rasulullah ndak hapus. Sejarah Kanjeng Nabi, dulani, tanganku cekelno. Cekelno mergo Nabi ra iso maca, cekelno tulasin aku sing hapus. Bareng Nabi mulai enggak hapus. Nabi ku yo lucu ngene kan. Masuk tak hapus aku yo tetep Rasulullah. Ya nek nanti kan. Gak apa-apa. Jadi harus wong tulisan wae pas yo dihapus aku yo tetep Rasulullah nang Sayyidina Ali mulai nampa iya ya. Jadi Nabi itu rileks. Ora koyo kowe protang-protong nggo Islam. Kan jihad to. Ya maksudnya gue ya mikir kabeh ono ilmune. Itu peristiwa napa Hudaybiyah. Akhirnya ditulis hadza ma shalaha ali Muhammad bin Abdillah. Singkat cerita, Abu Jandal itu anak Suhail. Abu Jandal itu lama sekali disiksa orang kafir karena Islam di komunitas kafir Mekah. Melayu itu moro Kanjeng Nabi ku ijek apa jenenge mukoyat dan mari biasa bahasa Arab di borgol. Apa? Di borgol. Rono iku jek borgolan. Borgolan nangis ya Rasulullah saya di Mekah itu disiksa. Izinkan saya ikut engkau pulang ke Madinah. Suhail itu dia anak Abu Jandal bin Suhail. Terus Kanjeng Nabi diomongin Nabi Suhail, "Hada ya Muhammad. Awalu ahdin baini wa bainaka." Iki awal perjanjian. Buktekno anak kowe komitmen ning perjanjian. Nangis Abu Jandal mergo Kanjeng Nabi
Ya Aba Jandal, kamu harus kembali ke kafir Quraisy. Aku itu nabi, atau nyulayani janji. Tapi nanti saya disiksa lagi, saya difitnah agama saya lagi. Kan Nabi menghentikan, wes aku balik wae ning kafir Quraisy. Balik. Iki sesuai perjanjian. Fasayat alulaka kharojan wa makhrojan. Kok Allah mesti gawe jalan keluar. Tapi ada perjanjian yang menguntungkan Nabi. Dalam waktu 10 tahun orang boleh diskusi Islam. Ini yang perlu kita catat. 10 tahun orang yang mendiskusikan Islam di komunitas kafir Quraisy harus disahkan. Mereka bilang oke. Nyongkone diskusikan sesuatu yang enggak punya akibat. Paham gini, yang penting itu Nabi ketika Nabi mau untuk orang boleh mendiskusikan Islam. Cara bahasa saya itu oleh menjadikan Islam jadi studi. Paham ya? Wah, akhirnya kafir Mekah itu biasa diskusi Islam piye? Pangeran pantes Hubal apa apa? Kan yo ora level. Hubal iku watu ya. Sing matung yo apa Yesus? Ya lahirnya ning bumi, dhisik bumine. Pokoke akhirnya ono besar-besaran diskusi Islam. Akhirnya semua wong kafir sing berdiskusi Islam itu udah masuk Islam. Termasuk sing nggih perjanjian. Oh, pusing kan? Lah kira-kira wong ekstrim-ekstrim gelem gak nampa ilmu ini? Kan gak seru. Sing khusuk roe lagi iki mau paham gitu. Iki masalah. Lah Umar iku pancen preman, mantan preman ya Umar. Bareng Abu Jandal ngono. Jare Umar. Kenangane Umar. Wa ana udnika imasai fil Abi Jandal. Asa ayat riba bihi aba. Umar kan nggo pedang. Pedangnya kan ning selontongan. Paham ya? Dekne marek Abu Jandal iku maksudnya ngekek isyarat pedangnya iki lho nggo baca bapak. Dadi Umar iku tetep mental premane mantan preman. Dadi aku pas Nabi ape ngusir Abu Jandal kon balik ning Quraisy. Pedangku tak parekno ning tangane Abu Jandal. Nak menawa dijupuk dene nggo baca bapak. Iku pikirane apa? Jebule ra gelem dene. Dadi Mas Umar wis percaya nak Nabi ku Nabi tetep iki ra bener iki kudu gorok ngene iki. Tapi Abu Jandal menawa wis gak nyaman piye bapake kandung. Dadi Abu Jandal bin Suhail bin Amr. Kenapa tadi saya ngritik Khawarij? Saya ulang lagi. Ketika Sayyidina Ali perang mbek Muawiyah, perang itu takdir. Jenenge ra cocok wis takdir, kira usah ngritik, perang itu takdir. Wong ora oleh tukaran mbek dulur, tapi nek swayahe delalah yo tukaran, berebutan warisan, mbok calon bojo semacam-macam. Nek swayahe wis tetep tukaran. Kok sampean mbek aku ini cara beda pilpres ayo tukaran. Cuma aku ra pilihan ya kowe ra tukaran ya. Jajal misal aku milih 0. Ya aku gayamu menurut aku jajal beda pilihan kok. Gaya tok kok. Cara aku beda 0 kata sensitif ah. Sensitif. Gaya tok kan menurut aku gaya tok. Tapi lumayan. Singkat cerita itu akhirnya sinten Umar mbek sinten Abu Jandal. Singkat cerita wis ngalami seperti itu. Nggih napa ngalami seperti itu. So, akhirnya 10 tahun semua orang mendiskusikan napa? Islam. Akhirnya do Islam. Wis Islam karepe dhewe terus akhirnya perjanjian itu dibatal-batal dhewe. Dibatal-batal dhewe. Sampai anak Abu Jahal jenenge Ikrimah bin Abi Jahal. Iku ketika mateni Nabi gak sida. Terus ketika utusane Nabi metu Ikrimah mau diomongi ngene. Misluhu la ya jalul Islam. Kula jak apal ta iki. Pantese dekne iku ya ora kok roh Islam. Ikrimah akhirnya mikir. Akhirnya dia masuk napa? Islam. Jadi akhirnya Islam jadi masif lewat kesempatan berpikir. Artinya apa? Perjanjian apapun yang merugikan Islam cara zahir, angger ana waktu jeda pasti pada akhirnya wong milih Islam. Mulane kita ini ahlul ilm harus kampanye dengan qul falillahil hujjatul balighah. Islam itu dibela dengan argumentasi. Hujjah itu argumentasi.